Kedam tang suri hini ra ingkoi rai sian ingkan karlitang sumila rong hang pialang li loka charlia men pen kengsang hem dodun lo bonta lang li kopai ke lang no ajo apran dam nang juilo la sojo Karbiang Autonomous Council pen karlitang sumila rong hang pi kachiki momen pen Memorial Residential School kimpi ponlo labang so school hem along Karbiang Women Justice Forum atum pen kahumri pedodam Lakhai Sidwaram la constituency ke parlo langkiteng phangchorong along kedam tang suri hini ra engkoi rai sianing kana hut karlitang sumila rong hangpi alang li loka charlia men pen kengsang hem dodunlo bonta kopai ke lang no jo kengsang atumari deng pen apran dam nang juilo la so pen Karbiang Autonomous Council pen karlitang sumila rong hangpi chikimo amen pen isi Memorial Residential School kimpi ponlo bang solong kedam tang matijong ni phai ke thomarni Karbiang Women Justice Forum amai phi Violet BP pen Japon Linsi Karlitang sumila rong hangpi Memorial Residential School along an palidam la sopen school a hemalong jesemet akenang sot lake school kang nya bench toilet lapen kijuna lang akenang sot lang puta ning jepon kasi pininitum kipuyi bangke la bang so school men pen ladak kenang sot nai hormu ka vedo ola la siladak non prabjin pen kinang dia bangke la ke bathroom latrine toilet lahai mukha student wait staff lahai tung phana kenang sot thedung dolang la pendak kijuna lang daka be pen lang la chukidar la pen piona tumsi ha loving ma kijuna lang ta ke banbat la son sinit tum phan pini nang che thandum la si prabjin pen Karbiang Autonomous Council atum la toilet abang la pen kijuna lang bang phan a facility prabjin pen pinangi la so school long phan la pen dak teaching staff atum heloving pen si kewang non ni tum dak nang homri pen kachinia teng pulote heloving pen si kewang pulote alang itum cikluyon sir cap ba cikluyon cap ke pleng pono la so ciklulo pulote alang itum bai nong long lelang selari mukhalang tum long kon pelang la si kewang heloving pulote alang itum phan selari mukhata lan anyong si cikluyon sir cap pending do pulote alang itum student phan ke than ye phan kewang ke dam ka siksak doji Lapen karlitang sumila rong hangpi Memorial Residential School along kahumri dam pen loga charlia mumara tuma phan studies material asap savet tame kipi pajer dama pot sitame school lo than bang atum penta kachuro pajer pot Ilitum sumila rong hangpi Memorial Residential School along an Karbiang Women Justice Forum ahin pen nang kahumri the pot alang phan choro par piglo lapen alang litum ahin pen nilitum ladak nang charli dun au somar tumphan asap saves tame kacharli material sedang nero ron tekang lo la so farman sitame lang litaphan puthot churu lo lapen nilitum doan staff tumphan sitame puhui pak pen angkar chu tekang pot puthot staff hoi ining kang sam pen ang litumphan churu pajir lo News Report Karbiang Live